Sí, bon dia, bon dia. Ta ken mi por duna palabra? Sí, bon dia. Nos disculpa ku nos ta lat, nos a bini den un konvoi, enton nos a keda pegá na sede di Citec nos a bini den hopi outo. Mi ta kere e meta di e reunion awe, nos ke tende di señor minister kiko ta bira e fechanan konkreto pa nos por atendé e puntonan riba nos lista di prioridat. Anto sigur pa loke ta trata e cao, ki dia nos ta tende di señor minister ku nos ta kuminsá negoshá ku e delegashon di gobièrnu. E dos preguntanan ku nos tin, ki dia nos ku nos pa nos haña fecha konkreto pa atendé e puntonan di prioridat? Anto ki dia ta kuminsá negoshá e cao ku nos a palabrá i ku nos a primintí ku ta firma dia promé di desèmber? Nos tin un fecha konkreto pa nos kuminsá ku reunion? Nos ta proponé otro siman djamars. Otro siman djamars. Cuanto ora? Ocho ora. Ocho di mainta? Ocho ora di mainta, si. Ok. Esey ta pa trata cua punto ora ei? Cua punto cu e trata? Sun cu nos ta haña cu ta prioridad alto. Nos ta cuminsa cu esey awor ei. Nos ta cuminsa cu esey awor. Anto ki ta bira e regularidad di reunion ora ei? Nos por trata te tur luna por lo menos esun djamas prome di luna pa nos pone. E djamas promé di luna. Pasobra awor aki ta di dos djamas e ta bira otro siman. Djamas, djamas ocho ora. Djamas ocho ora. Djamas ocho ora, si. Casi dos casi dos pregunta. Frecuencia de que No, awor mi ta kere awor nos mester un frecuencia mester mas alto si. Frecuencia por bai ya pa luna. Si, si mi cada cada luna ta dieseis punto nos tin, diesinco punto. Nos bai cada luna ta un aña y medio ta bai dura. Depende con cu atende ke punto. Si nos ta un aña mei tene nos no ta papia cosnan concreto den e reunionnan. Cada cada uno paso cora bon sura. Si a uta nifica cu mester bay negosha tambe. Correcto. E reunion pa bin hunto di mes comision di trabou mester bay traha. Tene di no ta den e reunionnan ei te delibera. E reunionnan ei te papia puntonan pa duna e comision pa haci su trabou. Pero tin cu duna e comision tempo pa haci e trabou. Nos tin hende pa proponé pa drenta den e komishon? Di parti di SITEC tin Sí, nos nos kuerpo ta kla. Nos kuerpo ta kla. Sí? Kuantu hende nos tin? Nos tin seis hende ta dos di reserva mi kier. Nos tin ken di ocho. Sí, tin dos di reserva. Nos tin e nòmbernan ku nos por No, nos tin e nòmbernan awor. Sí? Oke, nos ta bai haña e nòmbernan ki dia? Sí, sí. Ki dia nos por haña e nòmbernan? Maña meinta mes nos ta manda nomber. Ok, nos ta trata mas lihe posibel tambe nos haña nos. Of awor tambe nos ta manda awor. Awor? No, pa palabra maña meinta. Maña meinta nos ta manda. Ok. Nos ta duna señor Joseph e nombernan e ora Di parti di gobierno. Awor aki ta pidiendo pa nos pone comision. Si tin hende caba nos ta pone hende. No, pasobra segun mi e. Nos ta papia di komishon, nos ta papia di tim negoshadó akinan. E delegashon di negoshá. Ke si gobièrnu mester tin su tim negoshadó, Sitek tin su tim negoshadó. Ke desir, nos ke te, gobièrnu tin di djenan kla kaba? No, gobièrnu no tin di djenan kla ainda. Dus nos a puntra, bosnan bisa si bosnan tin ku hende kla kaba. Pa Gobièrnu nos, no tin, pa Sitek. no, ta esei, gobièrnu no tin su hendenan kla ainda. Nos tin ku buska nos hendenan pa negoshá. E kos ei ta bai dura hopi rato. Sí. So nos a papia Nos a sugeri señor pa acerca señor De Palm, Donald De Palm e dia. Con nan si den pasado. Den su encargonan di gobierno, den su instituto, pues nos no sa cu nos por conta cu ne. Nos tin un No, no, persona. pa acerke pa e duna señor un Nos bista. tin un hende cu tin hopi experiencia cu nos a delibera cu ne caba, pero nos no acerke oficialmente pa e bira. Pero e tei ku mi tin su curriculum tur kos aden pa por forma parti di e komishon negoshador. Mi ta poko preocupa. So awor mi ta sinti ta awor nos a cuminsa. Nos a entrega e cos aki for di 26, no verwacht awor aki. E comision di negociador. Cu nos tin un team, anto di esey nos ta yega awor aki bisa ki dia nan ta cuminsa atende e puntonan cu tin worde atende. Awor aki nos ta manera ta awor nos a cuminsa, anto den e documento cu nos tin mes tin palabra ora bo entrega bo peticion pa cambio. Ku bo ke bai hasi bo negosiashon, bo ta hasi esei tantu tempu delantá i nos hasi esei sigur 26 april. Anto tin artíkulo ku ta ku ta rigi asuntu di negosiashon. Anto nos a rintegr'é ku na tempu i tambe 2012 nos a entregá señor òf señora un karta kaminda ku nos a bot'é kon prioridat i nos a palabrá den òf nos ta Señor bisa nos tende, bo ta boso punto di prioridad, enton nos buta cu prome december nos bisa den e ceo ta asina e ta pone, enton nos a brinca un punto manera ta bisa cu ta nos a palabra unilateral, den e ceo cu tin vigente ta bisa ki temporada ta caduca, anto ki tempo e tin cu wordo con e proceso pa renoba of negocia di nobo ta. Esei cos ta un cos palabrá cu gobierno anterior. Esei no cos cu nos a saca gewoon e ta pone den. Esei ora cu mi ta sinti cu nos ta cana un caminda di di ban start proceso cu caminda cu proceso mester a start caba. Anto e cos ei ta buta cu nos a cuanto tempo ta tuma nos. Anto en ta husto, en ta husto. Nos tin experiencia cu CAO, deliberacion di CAO, nos tin experiencia ei toch? Nos si. Si? Si. Cuanto tempo ta tuma pa delibera di un CAO? Depende, paso pa nos loke cu nos tin propone ya nos a discuti nan, nos tin nan cla, ta por nos a presenta nan, anto si pa parti di gobierno si semper lo bay tin discusion y nos a cuminsa cu discusion hasta pa cuminsa na haci hiba un conversacion Ku leinan ku tin ku a wòrdu, kosnan ku a wòrdu kambiá sin ku nos tabata na altura di dje. Ke disir, gobièrnu semper ta bai no ta pasit'é ku nos por entregá un dokumentu, el a wòrdu diskutí e pa wòrdu firmá. Ta gobièrnu tin ku bai wak kiko kon e ta akapar'é den su maneho. Dus pa nos loke loke ku nos tin nos a proponé na gobièrnu i si nos yega firm'é pa nos nos no tin problema kuné. So ta nos proposicion. Nos por firm'é awe mes, sin discutí. Solamente nos por bisa tende dor cu tempo a pasa, di 2012, nos por adaptá algun cos, pero esey lo no ta parte tur problema. Eseynan ta cla? Nos, nos no, nos tin, pasobra nos ta bay cambia cos sin hiba conversacion pa nos bay cambia bolbe bek, nos ta bay hiba un discusion. Nos a preferá e puntonan cu nos tin asina na mesa ya nos a kita cu firman. Pero si ta asina ei ke nos ta. Nos ta kuminsá otro siman ku e deliberashon. Kiko ta nifiká ora e kuminsá ku deliberashon? Ku e personanan ku bosnan tin, bosnan ta dispuesto pa kuminsá ku e deliberashonnan riba e cao otro siman? Ku e delegashon di gobièrnu? Sí. Pa mi ku nan negoshá? Sí, nos ta pone. Sí, sí, nos ta nos ta dispuesto, sí. Sí, sí, nos ta proponé nan. Nos kuminsá otro siman djamas. Nos ta pone hende huntu, sí. Hopi bon, sí. Anto, ki ora ta bay palabrá e siguiente tópikonan ari? Nos ta tuma kada un stap pasobra nos no tin hende pa riba kada un tema. Entonces, ki ta e siguiente punto di prioridat ku nos tin? Pasobra number uno ta papia di e cao, anto distrikshon di funkshon aktual di trahadornan den skol. Tin dos punto ta. Sí, ok. Despues ta bini orario, durashon di lès, tarefas. Dilanti di esei tin varios kos ku nos tin ku hende. E karta dilanti. E kos di e E tópikonan ku di e promé cao ku no a kumpli kuné, manera promoshon. Esun di 2004 no a kumpli kuné? Tin kos den dje ku no a kumpli. Nos a mand'é den e karta pa señora kaminda ku nos a bisa tin un dosente ku un dosente ku nan ta bisa dosente A. Dosente A ei tin palabrashon kon e ta bira dosente B, pa promové bai dosente B. Pero ke a pasa? Gobièrnu i direktivonan di skol gewoon no ke kumpli e kos i nos por hasi un kaso pero nos ta bisa regla kos na mes. Un hende ku ta den skol ku kaba sali for di opleiding ta drenta skol komo dosente a e no tin ku traha mentor e no por hasi kos lès e tin ku duna pa sinku aña largu laga e klimatisá anto ora ei despues di sinku aña su di seis aña e tin ku bira bei no pa motibu ku tin puesto abrí di bei pero e tin ku promové bai bei anto pa tur dosente na final ta bei ta e e ultimo ultimo no esun realisá por lo menos diesshete anto e hende tin ku bai bei anto na bei e ta haña su e ta haña mentor uren e ta e por ninga mentor uren e por ninga. Tareanan spesial extra ku un hende mester hasi aparte di duna les. Pero gewoonweg tin un negligensia total ku mayoria hende ku a traha kaba mas ku sinku aña òf dies piku aña den A. Anto ku e ta perhudiká nan dos treda. So ora nan bai bei nan ta haña dos treda anto Nan por sigui. Anto ora nan por hasi tur trabou. Ki ta hasi skol bestuur direktief skolnan ta hasi? Nan ta dunando hende ku ta A trabounan di hende ku ta B. Anto ta bisa ku hende mester haña seis lèsuur por lo menos pa e por bira B. Esei no ta palabrá niun kaminda. E tipo di kosnan ei nos tin nos ke pa nan wòrdu reglá pasobra e hende ta keda perhudiká pa años i te ainda tin hende ta wòrdu perhudiká. Nan ta manda hasi petishon pa bai B. Pero tòg. Nos tin e sakinan dokumentá di e direktivanan di skol? Tur, tur, tur dokumento ku nos a, nos a papia di dje aki, nos a manda pa pa señora den un un file ku tur un ka un archivo si, tur, tur, tur. E si nos ta dispuesto di mes, si nos keda a keda regular nos por a atendé nan mas, pero awor ke nos tin mas asina aki. Manera así. Pero tin diferente punto sigur riba den karta ku nos a bisa pa nos por kaba, pa nos por negoshá CO na un manera ku no ta perhudiká hende for di derechonan ku nan tin kaba, nos a bisa buta eseinan parti dilanti entonces dieseis, diesinku puntonan di prioridat. I tin puntonan di prioridat ku nos a palabrá pa pa per dirèkt. De inmediato nan mester tuma lugá pasobra ta kosnan ku no por sigui. Bo ta menshoná nan? Bo ta menshoná nan? Mi sigui menshoná, mi sigui menshoná. Tres ta bira trato trahadó den servisio skolnan públiko. Awe tabatin un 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 mucha muhé, un jufrou yòn na sit'é ku ta era yora. E tin dieseis aña ta traha, e ta haña un karta ku Esaki ke ta ku ta den vaste dienst ta of ta den servicio permanente tanto e e ke bai ACU ku hipoteekbank pe pe por pero e ke karta ei nan ta bisa e ta den servicio permanente e no por haña su su kos mucha bes a yora na reunion Ta kla pa bai ya. Anto e di su maleta ta kla pe bai fi Kòrsou. E otro punto ta trahadónan skol spesial di AGO. Nos a pidi un rekapasitashon pa kere esaki tantu foi kuater aña pasá nos ta bezig ku e asuntu aki pa e trahadónan den den skol spesial di AGO haña un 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 training ku nan por yuda e muchanan mas tantu. Nos tin problema di SG SGE i FIDE integrashon ku mester tuma lugá. E kontrato kolektivo di trahadónan den SSC, un lei di proyekto di lei di seguridat i protekshon ku nos a entregá tantu na Konseho di Minister komo na Parlamento. Nos a hasi un presentashon tambe, señor Tatei, na Konseho di Minister, kontenido dje lei. Tin FEFIK, tin e problematica di FEFIK, e asunto di reorganisacion ei. Sí, sí, claro, señor. E asunto di VNV ta hopi hopi anticuá ku mester trese adaptacionnan na dje. Tin, nos a bisa ta tin un rapport ku SOB a hasi un investigacion, si mi ta fin aña 2011. Anto aparentemente e rapport ta bou di embargo di minister di Financiën. Aparentemente ta p'esei. 2011? Foi 2011, mi ta kere augustus a hasi investigashon, por ta e rapòrt a sali na kuminsamentu di 2012. Anto no hende por mi pasobra aparentemente e ta bou di embargo di minister di finansa. Djis pa aklarashon, e rapòrt ta rapòrt over di? VNV, VNV. VNV stelsel. E sistema di. Finansiá. Finansiá i responsabilisá skol. Punto numero dies ta e ròl di mayornan den den skol liber. So nos ke pa mayornan asumí un posishon mas responsabel awor ku gobièrnu ta ta paga skol pa nan. Nos tin tin un proposishon riba esei. Esun di skarsedat di trahadó den enseñansa praktikamente riba riba tur nivel. Envejecimento. Si, pasobra tin awor aki e problema di envejecimento tambe i e problema ku ta masha tiki hoben ta interesá den trabou den enseñansa. Nos a pone VSBO i SBO. E personal di sosten tambe. E asuntu di enseñansa superior, e parti di LOFO, nos ban atende ese asuntu ei tambe. Anto enseñansa di fundeshi, pa nos hasi un evaluashon general riba enseñansa di fundeshi. Anto por ultimo nos tin e shofèrnan ku ta transportá mucha skol. Mi ke mi ke mi ke añadí tòg e problema di awor aki falta di dosente pa duna deporte tambe. Edukashon físiko. Edukashon físiko, deporte eskolar. No, son e e parti kuminda ku tin dilanti nos tin e promé página. E promé página ta papia di e pago retroaktivo di e E direktornan athunto di Enseñansa i Fundashon. Tambe e asuntu di, pero esei ta nos tin ku bai bèk. E ta den e pakete di señora tòg? Si, bon, señora tene. Si, ta den e pakete. Por tanto nos no mand'é tòg tambe. Si, asina ta keda bon pa mand'é tòg. Pasobra e lista aki, dilanti dje tin un karta di introdukshon kaminda ku ta bisa kiko ta e puntonan ku nos tin ku nos ta kere ku den e palabrashon. Esei e promé a keda kologá ku no a kumpli kuné. Anto e denan tin un parti tambe di e eks kabesnan di skol preparatorio ku a bira direktor adhunto na un skol di fundeshi, pero for di tempu ku nan a kuminsá e trabou nan ta tin e trabou pero no a wòrdu pagá. Ora ku a korigí nan salaris korigí nan subi na 2008 òf 2009 pero terugwerking bai bèk ta tin un kombershon ta tin kombershon entre nos ku e tempu señor Leonard Coffie anto a keda di yega na un palabra yega na un palabrashon kiko te e manera ku kua te kuantu aña nos ta bai bèk anto nos a nos a proponé tempu pa bai bèk meskos ku e kabei skol ku di skol di fundeshi a kuminsá na 2005 ku e ahuste di su salaris nos a proponé pa bai bèk mesun kos ku nan anto banda di esei nos tin e Jufrounan di skol preparatorio, eks jufrounan di skol preparatorio ku a bini awor a bira jufrounan di skol di fundeshi tambe a keda kologá ku nan no nan a hinka nan den funshon, nan a hinka nan den skal korekto, dieseis, pero pa nos el a keda tòg un tiki problemátiko pasobra ke a pasa un mucha ku kaba skol awe drenta. Skol di fundeshi ta kai kuminsá gana kasi mesun salaris ku un hende ku tin binti diesinku aña ta traha. Esei tambe nos a pidi pa tene kuenta kuné pa alo muy ménos tene kuenta ku nan haña eksperensia to duna nan e trainernan nesesario òf si un hende tin mas ku dieshete aña ta traha òf binti aña ta traha paki bo ta kue inkele den un skal dieseis ku e señor riba por inkele un den skal dieshete ya bo ta diferensiá salarionan por ta hopi seka pero esun ei Ta den un skal kompletamente diferente ku esun ku tin djes piko aña. Un hende por tin su promé aña, anto e ta dos trede mas abou ku ne. Tin kaminda ku el a kai kasi pareu. Anto esei nos a pidi pa hasi kake kos ei, pero tambe ta kos ku keda kologá for di bia pasá ku no a wòrdu korigí. Esei tambe ta un dje kosnan ku nos a. Leonard Coffie tabata E tempu ei, trek e tempu. direktor general. Nos tin un preocupacion tog señora, e un bia pa luna ey. Pa ku e cao? No, pa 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 ku tur e puntonan. No, no, Pasobra no, nos a bisa pa puntonan ta ku e hopi. cao, pa ku e cao nos a proponé esei. Mirando nos tin otro puntonan ku a bini aserka ora aki, momento ku nos a proponé e dia ku ora, nos a papia di cao. Pa ku e otro puntonan mi ke proponé pa un otro dia di siman pa nos reuní e ora ei. Mainta tambe. Djaluna mi tin kosnan fiho kaba si. Tin sierto dianan mi tambe tin sierto palabrashonnan ku mester tene kuenta kuné. E problema di nos ta si ta ta ami so ta liber di trabou na skol i na otro instansianan. Pa oranan di mainta. Si, pa oranan di mainta si. Tur nos hendenan ta traha na skol òf un instansia, anto Tremedia. Tremedia ta mas mihó. Si, ta kuminí nos mas tantu. Pa ku Nos por tene kuenta ku esei. paseo nos a yega. No ta problema. Paseo no ta problema? Pa ku paseo na momento ku e persona ta den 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 team negosiadó, E tempu nos a yega akuerdo ku gobièrnu ku ta pidi e diferente direktivanan pa duna e hende liber di trabou ku mantenshon di salarios pa e por kumpli ku e parti ei. Nos por adaptá e dia ku ora. Nos no tin mester di bai hinka den pèrtá si nos por hasi un sierto kambio si. Esei mi ke wak djamas ku djarason sigur ku no. Djaluna atardi. Djaluna tardi kantor. Mitad di kuater pa sero. Mitad di kuater pa mitad di sinku. No problem. Pa ami. Solamente si tin kosnan urgente ku sali nos por ta fleksibel pa nos tene kuenta kuné, pero nos ke pone e ora ei e kambio ei. Djaluna oto ocho. Mitad di kuater. Nos tin djaluna. Veinte minutos. Djamars. Djamars a bai djaluna. Djaluna primer dia. Primer dia. Anto djaweps primer dia mesun ora. Djaweps mitad di kuater tambe. Si. E ora ta atendé e otro puntonan ku nos tin riba nos lista. Anto segun kaba ku nan ta sigui ku otro punto riba e lista. Pero e djaluna ta keda fiho pa korekto. Nos ta pone e ora. Mitar di kuatro. Sí, te Te dos. mitar di seis. Esei ta bira tur dos. Tur dos. Sí, djaluna te djaweps. Korekto. Laatste demanda, dikon nos no ta haña kontesta ora nos manda karta pa señora minister? Nos tin un persona ku ta komuniká regular ku SITEC riba diferente aspekto ku ta den e kartanan ei. Manera nos sa ku nos tin vários organisashon ku nos tin ku atendé kuné, tantu interno komo eksterno. E minister no por atendé ku tur e puntonan. Nos tin hopi problemanan ku nos mes a señalá un kantidat di nan. Nos tin lista ta hopi mas largu ku e lista di dies piko puntonan aki. Hopi mas largu. Dus nos tin hopi ora, hopi ora reuniendo tur dia aki den, abou òf otro kamindanan. Hopi bia aki den kuminsando fe shetor. Sigui bai trae otro den oranan di merdia, oranan djatardi i oranan djanochi. Ta basta punto nos tin ta atendiendo. Sitec ta e úniko organisashon ku a reuní asina tantu bia kuné. Úniko organisashon den tur e institutonan ku nos tin di e ministerio aki ta haña asina tantu atenshon. Ku reunion konkreto, sigur un seis bia akinan, anto ku nos a bin na Sitec tambe, nos a reuní huntu ku Minister Van der Horst ku Sitec tambe, kendi nos tin vários aspekto interno ku ta problemátiko ku nos tin ku atendé. I nos no ke neglishá nan. Tin un kantidat di organisashon ku te awe no a haña chèns di reuní ku minister. Anto simpelmente paso e ora di dia no ta yega pa tur e problemanan ku tin. Paso señor tin, bo mi ta kere nos a palabrá awor aki e reunionnan, pero Dikon no tabata apuntá un hende ora ei pa atendé ku ku sit'e problemanan? Pasobra si ku señor Jozef ta asuntu di shofèr nos ta nos ta nos ta bezig Bon, nos por atendé otro puntonan ku ne tambe. Dus nos no ta limitá di trese e punto di shofèr so serka dje. Dus por ta nos a kere ku ta esei so por a atendé. Momento ku a aserká ogu di shofèr a pidié fabor trèk'e bai serka hende-nan atendé e puntonan. Minister no por ta tur caminda. Anto si no por atende cu e colaboradornan cu ta bay bin trece e informacion y minister do dune pa bin bek, nos no ta progresa e ora ey si tur bia ta minister mes mester ta ey. No, no, nos a comprende abo. Kemen nos por otro puntonan di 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 preocupacion nos por trece nan Nos no limita, nos no limita nunca e contacto na transporte so. Si, si, nos a pone bia di cao, señor Joseph bisa no, cao ta cu minister nos tin cu atende cao. Mi sa ntende e punto ei, si. Tocando over di reunionnan, reunion seis reunionnan, ami mes a participa na un reunion caminda nos a loke mi a trece oye nos a trece atrobe, mi a mira mi mes riba internet despues, pero nada no a sosode. Ey si nos por reuni enton nada no sosode enton. No, pasobra menciona esey pasobra ta bisa cu ta tres reunion so y apenas a reuni cu minister. Pa, bon, si, pa mi, pa mi, pa mi, pa nos eigenlijk si tek si. Si, pa No, henter ta un dos ai. diferente cos. Si ta bisa comunidad cu no a reuni cu minister, cu si bo ta bisa cu ya no ta tin resultado concreto cu e bira. Si, Dos si, nos a diferente bisa, nos a cos. bisa e reunion tabata No, hopi no, no. limita, ma E bisa si, limita, si nos mi ta, tin si por mi. lo menos shete reunion Si. cu nos. Por a menshoná ku dos mas ainda na BPD. Sí, i nos Ta a bisa nuebe. tambe, pero niun dje reunionnan no duna resultado konkreto. Sí, tambe nos a bisa. Pasobra e reunion tabata hopi kòrtiku. Hopi bia nos tene reunion di tres kuart di ora òf mei ora. Ta ta hopi kòrtiku pa bo por sinta, diskutí, anto yega na na desishon. Nos ta kòrda tambe ku e reunion a bira kòrtiku momento ku Sitec mes a yega lat. Sí, pero e reunionnan riba nan mes caba nan ta cortico tambe, señora. Sobre Un manera nos reunion a di bisa. di tres cuart di ora. No, nos a pone tres cuart di Como ora. laga nos e di chofer tabata mitad di ocho pa cuart pasai ocho. Pasobra nos ta tin otro compromiso Sí, cu no. nos no por cambia. Sí, Cu nos a insisti pa e Tres dia cu ora. ora. Sí, sí. Y nos a duna e dia cu ora Tres pasobra a ora. insisti riba e dia cu ora. Anto si caminda nos tin cu tene cuenta cu no por cambia cierto afspraaknan di un dia pa otro. I nos a tene kuenta ku esei i nos a tòg duna e ora disponibel. Bon, wak, nos nos ta kontento awor aki ku ku nos haña tòg awor aki e djaluna ku djaweps di manera ku awor nos ban en bèrdat ban ban atendé e puntonan. Nos nos ta kontento. So nos mes para sigui diskutí e asuntu aki. No? E dos punto ta beleid, toch? Sí, sí, nos kier a puntra berdad, kiko kiko ta e maneho di minister? Enton, a bin un pregunta pasobra nos a komo di minister bisa ke hisa enseñansa na nivel nashonal. Enton nos ta trata kiko kiko esei ta nifiká? Ora nos hese hals'é na nivel nashonal, parlamento tur hende den parlamento Oposishon, koalishon, tur hende mester pone nan ninishi den mesun direkshon. Nos no por ta diskutiendo riba enseñansa i warda kada be ora un problema surgi riba e tereno ei pa nos kuminsá hasi minister pregunta. Ora nos halsa enseñansa na nivel nashonal, nos ta bai disidí di atendé otro manera tambe ku e sumanan ku ta pone na dispushon pa enseñansa. Ta enteramente un otro manera pa atende ku enseñansa ora nos alse na nivel nashonal. Nos lo tin ku pone bòdinan disponibel pa yuda sostené enseñansa. Awor aki e manera ku nos presupuesto ta hinká den otro ta meskos ku dia nos sa ta Eilandgebied Curaçao. No a bin kambio. No a bin kambio den e sumanan. No a bin kambio riba nada ora nos a bin di isla pa pais. Ora nos a transisti pa bai pais Kòrsou, e sumanan a keda mesun kos. Dus nos no a hasi un kambio pa bisa ok, nos ta konstruyendo un pais nobo, su enseñansa tin un ròl importantísimo den e parti ei. Esei ta lokual nos ke diskutí ku e parlamento, pasobra ta parlamento so pa tuma e desishon ei pa bisa okey, nos tin un bolo grandi di fondo disponibel si enseñansa ta importantísimo, por ehèmpel bo bisa okey, mitar di e suma tin ku bai pa enseñansa anto sobrá mitar ta repartí pa otro ministerionan. Komo ehèmpel, esei tin ku diskutí ku pais Kòrsou su parlamento. Anto e momento ora bin e diskushon ei a halsa enseñansa riba nivel nashonal, lo mester mira e kambionan ei den presupuesto entre otro, entre otro. Anto p'esei nos ta keda ripitié, so nos ta konvensí ku ta asina so nos por saka nos pais for di e situashon ke ta aden, tantu di e hóbennan ku ta funshoná na nivel preeskolar pa drenta den enseñansa komo esnan den nivel superior. Di riba henter e liña kompletu di sero te ku universidat ku nan ta den un òf otro instituto di enseñansa mester ripará ku enseñansa ta haña atenshon na nivel nashonal. Mi no ta tende. No, mi ta puntando el presidente. Ki ta problema? Mi ta tende. No, no, mi kier ta punta al presidente kiko ta, so mi ta comprende loke e señor minister bisa, pero mi ke sa kiko ta prome, pasobra parlamentarionan en berdad nan tin e derecho di papia ku presupuesto. Pero mi pregunta ta, mi preocupacion ta kico ta prome? Mi sa e maneho ta prome, bo ta bisa ta kico ta e necesidad, e contenido, ta abaho di esey, bo ta bisa pa mi ehecuta esaki, e plan akinan, bo ta mester gusta esey, e ta costa mi tanto. Enton ora e ta discuti ora over di e fondonan cu mester ta disponibel. Of nos ta nos ta discuti prome Cuanto fondo tin, anto bo wak esey anki ki nos por haci. Esey pa mi ta un dilema. Nos un papia di nos te wak cuanto cen tin pa enseñansa. Nos ta bisa nos tin cu halsa enseñansa na nivel nacional. Anto esey tin consecuencia pa cu e presupuesto. Nos no por wak e presupuesto si nos no sa ki nos ke. Nos tin cu sa kico nos ke cu nos enseñansa. Esey mi ta presentando. Mi no a bisa cu nos a pidi parlamento mas cen pa enseñansa. Nos a pidi pa alsa enseñansa riba nivel nashonal. Ante esei, e desishon ei tin konsekuensha finansiero tambe. De segun mi e tabata duidelik ora nos splika ku hals'é i nos a presentá diferente punto for di mei kaba na parlamento. Tur hende a haña e dokumento, tur parlamentario, sin eksepshon. Mi ta tiki preocupa pa e con con ta bay logr'e pa pa nan tin un compromiso berdad cu tur hende mester den mesun mesun direccion. E compromiso no t'ey ainda, e peticion a bay. Esey mi ta conta con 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 ta bay con ta bay logr'e. Mi no por forsa niun hende, niun partido pa tuma un decision. P'esey nos a bisa por lo menos seis bia nos a present'e caba nos peticion pa alsa enseñansa na nivel. E desishon no ta na gobièrnu, no ta na ministerat, no ta na minister pa hasi. E por bai solamente ora parlamento disidí esei. Parlamento so por disidí. Dus nos tambe ta preokupá ku e nos no a haña oido ainda pasobra nos ta preokupá ku enseñansa. I nos ta keda ripitié, nos ta keda hasi e petishon pa nos yega asina leu. E miembronan di e partido Di señor anto bin cu mocion anto haci e peticion y pa wak vota riba dje pasobra ora tur hende sa na cla so si bo ta vota bo ta vota contra of bo ta vota pro Tur hende ta den parlamento ora presente manera nos tur hende ta den parlamento. Pero ora ki mester sali cu un mocion no un mocion pa wak Mi no forsa niun hende bin cu mocion ma presente seis bia cu tur partido tur Miembro di Parlamento presente. Pasobra nos a Te asina leu mi pida por ta. Nos mes a manda un karta pa señora bisando señora riba asuntu ei ku nos ta kere, nos ta asumí ku nan ta aseptá e petishon ei, ku nan aprob'é. Nos a bisa den e karta, anto nos a bisa, e nos a bisa señora nos ke bai. Na ingles nan sa bisa no asumí. No, nos ta, nos Na ingles nan ta bisa no asumí. No, nos a bisa señor. Conoce e expresion ei? Como la? Assume. Because you make an Don't take for granted. No, Por ta nos nan ta no pone bisa no plak assume. Carnaval dilanti e nomber enseñansa. Min comprende. Dip si nos plak e palabra carnaval dilanti e nomber enseñansa, por ta nan consenshi ta lanta un tiki mas tantu e ora. Mi sa. Sí. E e e e e presentacion cu señor a haci por ta cu nos poñe pa nos tambe por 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 haci proposicion Nos por duna un presentacion un dia tambe si. Pa nos tambe por haci un proposicion na parlamento Sí, entonces semper sin e proposicion ei si a comprende sin e presentacion ei si a comprende awor aki kico nos ke men ora nos bisa alsa enseñansa na nivel nacional nos a comprende kico nos ke men Sí, sí, pero señor tin tin documento cu señor a presenta? Sí, nos tin un documento ke nos por dun'é, nos por dun'é, nos no tin problema pa dun'é. No, pasobra netamente esaki ta duna un señal ku un karta bai 26 di april, anto nos no bin bèk riba niun punto, e ta duna bo un kontradikshon, no. Pasobra nos a bisa señora nos tin e puntonan aki di prioridat. Den nos promé reunion, señora bisa nos tene bin ku bo puntonan di prioridat. Nos a hasié 26 di april, awe numa nos ta sinti ku e puntonan di prioridat ta kuminsá haña atenshon. Pasobra 26 di april e dokumento a keda pará einan nada no sosodé. I nos a manda un karta mas riba dje bisando señora te tal tal fecha nos no haña niun reunion kaminda ta bisa nos òf pa informá nos. Nos a bisa tempu di status di e puntonan, kiko a sosodé ku nan, kon nan ta. Es desir, bo, nos, Señor ta pidi pa halsa enseñansa na nivel nashonal, nos a entregá algun punto ku ta mará na enseñansa, ku lo mester ta kosnan ku bo por dediká tempu na dje pa nos por papia di kuminsá hasi algun kos den e direkshon ei, pero nos no haña atenshon. Anto e ta zona awor aki tin kontradiktorio pasobra pa mi bèrdat awor aki reunion djaluna awor ta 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 zona masha bon mes e reunion otro siman pero e ta ta puntra di mes dikon e no sosode anteriormente mi por komprende dikon. Manera nos a bisa nos tin varios asunto mas di enseñansa tambe pa atende ke echo ku no a reuni ku Sitec riba e punto no ke men ku no a atende e puntonan ei. P'esei mes nos a puntra no. Nos ke sa kon leu ta trata ku nan. P'esei nos no sinta konkretamente riba esei ta tende e ora esi. Mi por a bisa algu ta prome biaha mi a yega bini anto Lio a kies un setting pa direktiva bin pa hendenan ku nunka no a bin reunion sinti anto pa hendenan ku tin eksperensia anto Mane Francis su sentimentu ta awor aki di, Hey, at kan? Ami ta komo promé biaha mi yega mi ta bisa, At kan? Ke men di riba e promé impreshon awor ki bo ta bisa, lokual ku ora nos ta den reunion tur hende bisa nos wak hende nan aki bon. P'esei nos a sali. Nos ta por wak ora nos yega nan ku ta un clash formal lo tin ku minister. Anto lo resulta manera al kontrali. Anto. Riba esei mi ta bisa lokual minister bisa ku e moshon ku tin ku bai parlamento, anto lokual minister a bisa ayera den rueda di prensa, tòg nos mester tene kuenta ku minister Van der Horst. Tòg? Sí, pasobra tin ta esei ta nos realidat di Kòrsou, ta asina nos gobernashon ta hinká den otro, asina nos ambtenarij ta hinká den otro. Anto e ora e ta bai pasobra un punto ku ku a dal nos anto kaminda bisa. Tin leerkrachtnan ku ta ambtenaar, anto tin ku ta otro. Anto e ora ta yega na momento di e COC ku ta un CO lo tin si. Sí, pero bo tin ku tene kuenta ku e punto i nos a papia esei anteriormente tambe. Ta p'esei nos no kuminsá mesora pasobra tin leerkrachtnan ku ta ambtenaar. E ta un realidat ku nos tin ku tene kuenta kuné. Anto esei ta bai bira un punto ora di clash? Mi no sa. Mi no ta mira pues ku nos ta sali dilanti ku puntonan mester ta clash. Nos no sali nunka den niun reunion, den tur reunion segun mi tin hende ta tei den otro reunionnan tur bia segun mi e ambiente tabata positivo asina. Nunka nos no ta tin un diskushon aki den ku nos a bisa ku nos ta ta Puntonan di diskushon ku nos no tin komunikashon ku otro. Nunka. Nunka mi no a sinti un diferensha ku awe ku otro reunionnan. Mi sa. Esei tampoko no es un bisa, mi mami. No, no. Mi ta pisando riba e reakshon riba e meneer. Si, pasobra e a bisa ku el a ferwagt lo tin un reunion di clash, because nunka mi no ta tin reunion ku Sitec. Ku ambiente di clash of enemistad. Nunca. Pero pa mi, pa mi djis trese algu riba e punto di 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 ambtenaar i personanan ambtenaar nos, ora bo nos a firma un documento kaba ku gobierno. Ku gobierno nan. Es decir, e trayecto ku kuminsá na 2000 bin ariba no, el a bira un problema awor aki pasobra gobiernonan mester a hasi e trabou pa ki rato awor aki Sitec por negoshá su su ceo ku Minister di Enseñansa sin niun problema. A hasi un kos tras di lomba di CT ku bo ta e situashon aki. Anto e ta duna un señal ferfelu na nos. Pasobra e señal ku nos ta haña ta parse manera CT ke eliminá CT. Pasobra nos tin E haña señal ei seka mi? Di e manera ku kos ta, no seka señora, di e manera ku gobièrnunan a hasi kos i e CGOA ku nan ta bisa nos durante ei. Pasobra niun momento so durante dies pico añanan cu nos a trata ultimo vi pa yega na un acuerdo directo cu gobierno, nos un palabra niun caminda cu nos mester drenta CGOA. Anto awor di repente, anto hasta na mesa te nos a tuma señor Van der Horst na malo, el a bisa nos cu nos no ta su partner, gesprekspartner. Anto nos a tum'e na malo y casi nan e cos lo basta, pero En berdad, nos a bisa ya tende, nos tin tantu aña, no gobierno insular so, gobierno central cu gobierno insular nos a reuni y nos a firma protocolnan. Tin dos protocol firma pa tanto gobierno central cu gobierno insular. Anto e ultimo documento cu nos a firma na 2005 ey, cu ta bisa cu gobierno ta bay haci su maximo esfuerzo pa nos yega a keda na Negosiashonnan liber i real, te esei nos ta para riba dje i nos no por bai drenta kos ku ta CGOA pasobra nos a mira ke a pasa ku AFO i e kos ta bisto i nos a puntra nan tende si nos yega na un kaminda si nos tin nos yega bisa ku te esaki nos ke e otronan bisa nan ke otro kos ki ta bin pasa awor ki nos a mira awor ki ta pio ainda ke disir pa nos e negosiashon libre te nos a kuminsá kuné djaluna awor. A lo muy menos nos a bisa nos ta bai stap dilanti pasobra e kos di CGI no por. I nos a manda un karta tambe pa señora bisa señora minister i ministerraad ku loke ku meneer Van der Horst a logra ku den CGOA ku e otro un grupo di sindikato ei no por ta konta pa e trahadónan di enseñansa. Tantu esunnan ku ta ambtenaar i esunnan ku ta na otro directivo skolnan. Anke ku lei ta bisa nos ta bai kané pasobra no por ta asina ku hende ta bai disidí pa abo pa bo miembronan por. Entonces nos ta tin tur tempu pa nos a kanalisá ku e otro. A keda primié así e manera nan ke, anto awor aki nos a yega miran. Pasobra bo bai atendé ku trahadó di diferente skol, direktiva di skol diferente. Tur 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 trahadó. Tur esei ta bai sali dilanti den e deliberashon di CEO. Awor ser mi tin un petishon tòg e presentashon si nos pone tòg tòg awor aki òf un dia aki dikon pasobra Awe ku mañan por. Nos nos a. Manda te komo punto di akshon Ok si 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 pasobra nos nos ta bai invitá parlamento en bèrdat pa ban ku si te ban bishitá miembronan di parlamento ban bishitá skolnan na Kòrsou pa nan por wak e realidat di nos skolnan wak e realidat ku nos hendenan ta traha den pa pa e bèrdat mi ta kere ora nos sa ku nos ta konstruyendo diferente skol nos sa ku tin hopi skol den mantenshon grandi nos a mira tin skolnan si nos tin sigur un dies pico pa binti pico skol ta den rekonstrukshon nos a mira eseinan tambe? Si nos a mira nos a mira nos a bai parti nos sa ku hopi añanan keda para i nos ta trahando duro i otro aña ta bin mas skol a seka. Radulfo sa den si señora sa awor aki? Si. Ok. Radulfo sa den ku edificionan den kai otra banda ku ta brokkel af. Si. Nos tin un kantidat di skol ku nos ta bai drecha e aña benidero pa nan sirbi manera verhuisschool. Verhuisschool ta e sentido ku. Ora ta drecha nan skol nan ta bai rato. Si, nan ta bai den e skol ei te ora ku se ke pone un par di nan. Asina leu ku por saka henter un skol bai aden, anto e ora ei nan por traha durante di aña riba e skol kompleto, pasobra awor aki tin ku wara vakansi. No, no sé ka nos nan ta trahando awoki, anto ami ta esun ku ta mak mi ku for di mitad di ocho te merdia mi dilanti mi tin dictee ku ta keda drrrrrrrrrrrr Esei nos ke evitá. Ku tur e konsekuensia di mucha drùknan den klas ke P'esei konsei. nos ke evitá ku e verhuisschool, pasobra no tin tempu pa hasié. Ku nos sa ku di Bernardschool a saka un parti bai otro lokalidat, anto esei tampoko no ta bon p'e skol. Pero no ta tin otro manera pa solushoné. Pues p'esei a saka nan manda nan otro lokalidat, anto ku a sera un tiki pa e estorbo ta ménos. Nos sa ku no por, si Anto mester nos ta bai warda. ariba, anto nan ta bai konstruí abou. Anto mi ta keda den e sonido ei ku ta pone yega un momento ku Sí, bo no mes ta creo kuminsá e. grita pa Nos otro nos ta muchanan. comprende paso si dicidi cu nos ta stop ta warda te augustus, te juli pa cuminsa atrobe. Ta unico cos si bisa e ta asina toch molestoso pa e ambiente den klas, nos por bisa nan cu nan tin cu wanta, pero yo rete bira te augustus. Bon, ta e sacrificio nos ta haciendo, pero Sí. ya ta hende cu ta keda ta yega un momento cu Anto Casi p'esei bo no por mes, mas. ta p'esei mes nos a bin ku e opshon ku nos ta bai inventarisá tur skol ku ta pará bashí, drecha nan, anto yo rei wanta ku konstrukshon ora mucha ta den e lokalidat. Edifisio. Dus esei ta lokual nos meta ta. Pero e aspekto di materialnan. Señor, mi ta bai bisa algo. Mi ta kere, loke ami ta tende ta ku si señora tin un hopi bon kontakto ku E presidente di e vakbond, ku esaki ku señora ta hasiendo, tur e beleid, tur e plan, ora ku nos bin loko loko serka dje, e tin kos di bisa nos, pero si si e no ta na altura, no tin kontakto, no ta tuma su yamadanan, no ta kambia kos, e no sa ke bisa nos. Awe por ta mi ta bisa muchu di pueblo, pero si e ta na altura di tur e prosesonan, pasobra ta e ta e hende ku nos den vèlt ta bai serka dje, Ku tur ora nos ta seka di eksplotá, di tur manera ta seka dje nos ta bini deponé tur nos frustrashonnan. Anto ora ku e haña hopi frustrashon, anto e no por respondé, pasobra e no sa minister su plannan. Ta nos ta eksigié, bu ta bou, pasobra ami ta traha mas. Bu ta bou, Lio, anto e ke e ke pone akshon. Ta nos ke pone akshon. Ta nos ku kondishon so ta e ta tapa nos. Ta nos ta bisa e lio den e kondishonnan aki nos no ta sigui. Nos no ta sigui anto e no tin e respuestanan. Anto tòg sinta akinan bo ta tende kosnan anto bo ta bisa ta manera un komunikatsie. No, lo ta bon mi ta kere ku manera nos a bisa nos no por komuniká ku tur entidat den enseñansa pa duna tur plannan ku tur logronan den enseñansa. Lo ta bon si Momento cu Parlamento pidi Minister di Enseñansa pa nos haci esfuerso pa nos scucha tambe, pasobra ey ta hopi informacion ta bay dilanti. Nos ta haciendo esfuerso pa nos tin un website caminda nos ta pone mas informacion tambe ariba. Tur esey nos ta trahando ariba pa tur locual nos tin na plannan di maneho ariba e website. Nos ta basta duro nos ta trahando pa haci e cambionan cu nos a bin topa di deterioro den e ministerio. No ta tur kambio. Ora Minister di Enseñansa den Parlamento ku lo ta bon pa skucha diferente puntonan ku ta trese dilanti i bo ta haña un idea depende e tema ku nan pidi Minister pa bin Parlamento kuné. Pa momento di tratamentu di presupuesto ku ta siman pasá. A trata hopi di e aspekto ku nan nos ta trese dilanti di. No, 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 pero ta kos ku bo por haña, no, ta ta asuntunan ku por haña segun mi riba website di gobièrnu ainda. Sí, e ta grab'é bo ta haña el riba. Ken di, t'esei mi ta bisa, e momento bo ta haña hopi informashon. Nos ta komprondé ku hende ta den skol, ku bo no por skucha, pero. E tei, teknologia tei ku nos hasi uso di dje i nan tei riba website di gobièrnu ta Ah, pero por ta tin kos general ku señora ta bota, pero ora bo bin nos a manda un karta pa señora ku nos no haña reakshon. Ora un hende bin bisa tende, nos a bisa nan tende, nos a manda, nos a manda e karta aki, liber lista di prioridat tin tin SK feed, un hende di SK feed ta bin. M'a mail e pa nan. Nan ta mira e kos, nan ta mira dia 26. O den durante di reunion si nada di kos tin bin dilanti mes i nos mes ku a manda e karta no hay niun reakshon, mi sa ta ki mi por bai bisa un hende over di esakinan. Mi por magina mi tin diferente kos ta sosode, pero ami ta puntra mi mes esunnan ku ta primi serka nos hendenan den momento ei unda nan ta keda? Nos Anto a esei na. palabrá hopi kla awor aki kon No, nos e ta bisa atendé. señor anto esei ta refiriendo na loke ku e ta bisando pasobra ora ku nan yega serka nos nan ta bisa tal i tal kos nos bisa nos no haña kontesta i bèrdat e kartanan no ta haña kontesta anto esei ta nos problema bèrdat ora ku nos no haña kontesta i kende nan bini kiko bo bisa nan awor mi ta mi ta bai bèk pasobra nos tin preokupashon tambe ta asuntu di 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 mi mes ta trae nan ta bisa mi ke trese kos dilanti pero fèfek tin un direktor ku ta kana bisa tene abo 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 no ta keda mas abo abo ke e kos ta tresiendo problema bou dje nan ku nan ta kuminsá komportá nan mes masha malu mes pasobra ta demotivá nan Bira malu nan. Anto e panera ke manera drenta fèfek niun hende sa kon el a drenta fèfek. Anto e tipo di kosnan ei no fèfè ta un dje puntonan ku nos tin awoki masha pasobra ta aparentemente ta bisa nos. Nos a haña un reunion ku e direktiva. Señor Paul de Rooy ta bisa nos, Minister manda un karta kaminda ta bisa stòp supsidi na yanüari 2015. E kos di señor Paul de Rooy ta bisa. Anto e kos ta hopi preokupante anto nos tin 2015 yanüari ta biniendo. Ma el a mustra e karta? El a mustra e karta. El a mustra e karta? El a mustra. A lesa e karta? No, tende, laat mi splika señora, mi splika señora, mi ta, nos konosé e kos, pero mi ta siempre bisa, mi a bis'el ku mi ta bisa señora e kos, pero mi a laga e para un pasobra mi pensa, un ta kohe pèrdè tempu kuné, pasobra si bo ta mustra mi e e liña ei òf e frase ei so, lo bo tin ku laga mi lesa e karta, pero el a hasié den un reunion ku tur hende. El a mustra tres hende, anto ami ta un di nan sintá serka, el a mustra mi. Pero mi di ku nos ke karta. Den un reunion ku personal? Ku personal. Nos di ku nos ke karta ei pa nos mes aserká señora riba esuntu, pasobra nos por puntra señora riba esuntu. Sí, nos a puntr'é pa haña e karta ei. No, nos a puntr'é kaba, nos a puntr'é kaba. Anto e di el a pidi. Ora e karta no a bini, nos a haña kontesta? Ablief? Ora no a haña kopia dje karta, nos a haña kontesta? No, mi, tende señora, mi ta pisando señora e kosnan ku ta pasa. Bou di nomber di Señor asi. No, m'a komprondé, pero t'esei mi ta bisa, keda pidi e karta. Momento ku no haña e karta, nos a haña kontesta ku no por tin un karta asina? No, e bisa nos ku ne. Ami ta bisando awor aki. Si? Nos ta komprondé ku si a pidi un kopia dje karta ku minister di ku ta stòp subsidi 2015 yanüari, ku no a haña un kopia dje karta ei. E karta ei no por haña un kopia si e no ta eksistí. No, e ta. Nos a haña un kontesta kaba ku fo'i ora no haña un kopia, lo a haña kontesta ku e karta no ta eksistí, si no la a duna kopia di e E karta por ta ei. posibel, e por No ta por ta posibel. posibel, ami ta Ah, si bisando. señora bisa mi asina e ta okey. Ta bisa bo ku e No, karta señora no mester ta bisa mi eksistí. tende, bo no por Si ora no E a karta haña no ta kopia eksistí. di un karta asina so e no ta eksistí. Awel señora, mi no sa ta na nomber di ken hende na e TDnan, pero e ta duna un, e ta indikativo si. E ta indikativo. Anto Señor ta komprendé kon e trahadó ta sinti su mes ku hende ku ta aktua bou di nòmber di Señor a bisa kos ku no ta bèrdat. Anto ta henter awor den reunion wenda kaba e trese kos ei. Nos ta den un nèshi di mentira na fèfe. Anto mi ta mira pakiko. So, mi ta mira pakiko nos tin nan. Pero mi no ke bai pèrdè e momento aki pa bai papia di fèfek so. So, esei ta, mi ta, mi ta den, mi ta preferá sali na derecho di enseñansa general. Esei mi ta mira. Permití nan mi trese esei dilanti un ratu pa pa señora komprendé ku nos ta den un situashon einan si ku no ta warda, no por warda. Esei ta pió ainda. Sí, sí, sí. Tendiendo tur e puntonan dilanti, ami tin un preokupashon chikitu. Pa ami tòg, ami ta un persona hopi pragmatis, dus mi a komprendé a traha dos dos fecha pa reuní, e djamars, e djaluna, e djamars mira djaluna, anto ke djaweps. Pero tòg mi ta sinti un tiki vaag, mi ke tòg un tiki mas splikashon presis kiko nos ta bai hasi djaluna i djaweps. Anto kon nos ta bai hik'é den otro komishon keseinan. Dus mi no ke sali fecha kinan ku te otro siman djamars òf djaweps ban wak kiko ta bai. No, tin yen punto ka bin dilanti, nos no por kohe tur pareu, pero laga nos ban wak konkretamente kiko ta sali afó fecha kinan. So ami ta gusta hasi ku nan tòg ban pa kaba pasobra tin hopi kos pending ku a dura hopi aña i vooral e punto ku meneer Frensel a bisa di e Ex hoofdkleuterleisternan y e kleuterleisternan pasobra nos no mag lubida henter e grupo anto Enseñansa Foundation a cuminsa fe 2000 nos ta na 2014. Mi ta down to earth, mi sa ku pa desèmber aki lo no hal pa regl'é, pero mi ke a lo ménos pa 2015 sí nos mira un lus den horizonte, pasobra e ta imposibel, kasi pa bo bisa inkreibel ku poko maestro profeshonal nos ta dediká tur nos tempu na na atendé ku e grupo di kuater sinku aña ei i ta dura diesinku aña pa drecha nos posishon hurídiko, diesinku aña pa drecha nos situashon salarial, anto mi ta kere kasi mi por riska bisa ku asta e ta birando inakseptabel pasobra ta e ta hopi vervelend pa nos. Dus mi graag mi ke pa nos ban wak e puntonan di hopi prioridat pa nos tackle e asunto ei pa nos kaba. Tiene ainda no ta duidelijk kiko nos ta hasi djaluna ku djaweps? Na mas hende? No, ami pa komprendé pa djaluna nos tin CEO, pero djaweps nos tin ku skohe un Otro punto. puntonan i nos ta pone. Esei mi ke sa, kiko nos ta ban skohe, sí. Sí. E sekuensia nos ta sigui antes. Sí, sí. Nos ta sigui bai ku e sekuensia. Pero ora no lo bocha djaluna, so nos tin e parti di. Kiko nos ta ban hasi? Nos ta ban forma komishonnan kon esun di cao ta apart òf ta bin mesun grupo asina. Si ta disidí ken ta bin, si ta disidí ken ta bin reunion, nos a pone ora i lugar disponibel. Sí, pero di banda di señora tambe, señora ta bin ku otro komishon òf e mesun delegashon, kon e kos ta bai? Bini ku e puntonan, si tin puntonan spesífiko delantá ku ke manda pa nos sa ken nos ta pone den reunion, e reunion lo tin un fin mas fruktífero. Kendi. Mi sa kuma splika mi mes duidelijk dikon panta ora ku den nos seno, mi sa natural ku nos ta bai den nos seno, nos ta bai forma nos komishon, ku ta pa ora yega djamars òf djaweps, e ora ta ban wak Ta ken ta bay bira den comision? No. Mes ma caba di bisa Ora nos esey. yega djamas Bisa ta mi cua punto ta cuminsa atende o nos yega pa nos djaweps sa ta e ora cuminsa. nos ta pone nos hende acerca. Si? Tin un punto concreto tocante di dos cu tambe ta riba nos lista, pero cambiando e hefe interino di dos etc. No ta solucionando e problema cu no tin hende ta traha na dos. Anto nos como trahadornan di dos E kos aki ta preokupa nos sumamente hopi ku bo por bèl niun hende no ta kohe telefòn pasobra e jufrou ku tin ku kohe telefòn tin ku baha ku penshun anto vooruit lopende ta liber riba djaweps e otro tambe tin ku baha ku penshun e tambe ta liber riba djaweps ku djabièrnè dus niun hende ta kohe telefòn te ku ta e direktor mes na telefòn ta hunga telefonista pa mi no papia mes di nos papelnan ku mester atendé i di hendenan ku ta wardando gratificatie etcetera. Pa nos ku ta trahadó di dòs ta sinti nos gewoon manera yunan djafó, pasobra nos pun nos no tin dòs, nos no ta sinti ku tin dòs, nos no ta sinti ku tin maneho, nos no ta sinti ku kosnan ta sosodé. Mi ke papia mes di métodonan ku gewoon dòs ta mira un kara wak RK Schoolbestuur anto adaptá na inkanan. Gewoon nan ta konta pa nos tambe sin ku nunka puntra niun hende tende kua método bosan ta kere por bai usa etcetera etcetera. Dus pa mi dòs ta un punto di preokupashon hopi grandi, pasobra mi no sa, no mi tin hopi gana di sa kon nos ta hasi ku e echo pa pone hende den un dòs. Pa e ta un lugá ku ta funshoná di bèrdat i no un spookhuis. E ta un preokupashon mesun grandi òf mas grandi pa mi. Mi tin un lista largu di tres página di enseñansa fundeshi so ku mi a haña di kabesnan di skol. Hende, si mi pone mi listanan acerca di e funcionamento di e oficina, nos no ta bin cla awe pa trata nan. Hopi, hopi disfuncional. Nos ta consciente di esey, nos ke pone un hende cu por trata e asuntonan manera mester ta. Pero hende por tuma hende tambe den servicio cu por yena e lugar. Nos tin eseynan trahando ariba tambe. Hopi aspekto ku ta atendé, no solamente hende. E edifisio mes, ku momentu ku mi bira sektor direkteur a bisa mi ku e edifisio no ta sirbi pa nada. Momentu ku mi a bira minister e mesun hendenan a bisa mi ku nan no ta sali for dje edifisio ei. Hende denter di kuater luna a bisa mi ku nada un falta edifisio, siendo ku komo sektor direkteur Nan ta tin tur reclamo prende. Bo no sa unda bo ta para cu e hendenan ora bo haña. Tal dia a bisa asina aki, den par di dia ora bo bisa ta e cambia e localidad, nan ta critica bo so ki falta nos lugar. Ta bon bon. Hopi bia ora trahadó bai buska dokumento, nan ta splika nan ta dos ku durante orkan mi ta para kua awa yena daña Ma tende dokumentonan. tur esei ora Ke mi bai bira tin sector hende ku nan director. no tin file di nan nan dos. Ma tende tur esei na september ora mi bira sector director. Na januari ora mi bira minister mi a tende ku no ta bèrdat. Te ku awe ta tin trahadó a bisa kos ei. Ki bo por hasi ku e hendenan e momento ei? Te mesun hendenan bisa mi ku no ta bèrdat. Nada no falta. Mi ta kòrda ku niun dia awa sera drenta ei den. Esa ainda strepi te ei ku un alto e awa No, ei. pero mi ta komprondé e situashon ku si mi bai ei den komo sektor direktor i januari komo minister ta bisa mi nan ta mira paske tin un sabi so nada no falta edifisio awa no drenta den djis un tiki lamua anto mi a tende kon kos ta drif ei den nan tur hende ta chamboka manera ta zwembad nan ta den. E situashon ei bo tin ku trata kuné, señor. Anto pa trata tòg pa nos bai dilanti ku e mesun hendenan ei. No, ami mi por komprendé. Mi tampoko no ta komprendé. Pero su nan ke punto ku no ta kere ta bon tres dilanti ku den historia di Citec, direktivanan di Citec tabata formá prinsipalmente pa òf pa gran mayoria pa hendenan ku no ta den servisio di gobièrnu. Si bo kue segunda nivel di presidensia, e presidentenan ku ta tin te awor aki nan tur tabata empleá pa direktiva di skol katóliko. Ta nifiká ku ta tin un afinidat pa direktiva di skol katóliko pa motibu dje mayoria. Sin embargo, sin embargo, semper nos ta tin un manera un amor spesial pa skol públiko. Pasobra ta tabata nos afan pa skol públiko funshoná di tal forma ku e ta un modelo pa e otro direktiva di skol. Pasobra, naturalmente, nos tin e artíkulo 140 ku ta duna libertat di enseñansa, pero tòg bo ta keda si ku gobièrnu ta mion dje promé, mi a pone asina. Te mei di ku so gobièrnu after all tin responsabilidat final. Anto si bo tin un bon maneho riba tereno di enseñansa, ya, bo por indusí pa esnan ménos bon sigui bo. Pero lamentablemente nos mester konstatá atraves di tempu ku hustamente e instansia ku ta Gobierno, den ki sorto nomber ku bo ke, ya, ku mester sirbi komo modelo pa tereno di enseñansa, nèt e instansia ei ta laga hopi deseá, anto bo ta yama ku e frustrashonnan, ku preokupashonnan ku señor patròn ta dilanti. Anto e kos ei nos ta lamentá sinseramente. Si yega un momento ku mi sa ku esaki mester un kos di parlamento tin un òf di unda, pero mi ta kere tur hende lógiko por pensa si mi mes ta un instansia, mi tin skol, Ta mi ta e outoridat mayor den un pais ku mi organisashon, mi struktura ta bon en ka, porque eror semper nos por haci pasobra hende nos ta, ya, pero nos mester por manda un señal pa esun otro ey, ya, cuida mion. Awor e kinan si bo wak den comunidad, mi ke mester menciona nomber, comunidad ta pensa cu ta tal y tal directiva di school ta ete mion. Ta e ta sirbi. Por ta e palabra miho ta bon. Ta e ta sirbi. Anto e otronan, ya, nan ta ei. So, di modo di hasi, no? Anto e, anto e kos no mester para kuné, no mester stòp ku e asuntu, por ehèmpel, ta ora ku mi yu tin problema na tur sort di skol na mundu, anto e ora e por ta mi pensa, ya, mand'é tal kaminda. Anto e kos no mester purba. Mi ta komprendé tin hopi problema. Pero no mester purba konsientisá nos mes pa nos por yega na un situashon kaminda nos bisa lei pa un, lei pa tur, trato igual etcetera etcetera i tur hende na mes komadó. Nos a papia esei na yanüari ku e persona ku nos a pone ei pa dirigí nos, pa reuní ku e kabesnan di skol pa bai den tal direkshon, pa reuní ku e kabesnan di skol pa yuda prepará nos hóbennan mihó pa nos Examen di grupo ocho. Nos a pidi tin grupo di hende ka ofresé nan mes por nada pa yuda tantu pa esnan di grupo ocho komo esnan di wiskunde pa enseñansa avansá. No a komprondé siman pasá ku no a reuní nunka i no a bisa nan nunka riba e proposishonnan ei. El a bin bisa mi bèk kon e kabesnan di skol a bisa ku nan nan tin nan kosnan reglá kaba. Dus ta ora momento ku a pone e meneer pa bai bèk su boka di trabou, kosnan a sali ku nan a komprondé ku mi tabata riba un otro trèk bezig, anto e informashon no ta yega serka kabesnan di skol. Entonces ka nos sigur ku no. Dus. Nos tine komo prueba den tim di maneho ku nos a puntra sierto kos ku no a sosodé den e skolnan. Pero wak, tur dos mester ta boy curatele. Dus den e sentido cu ta henter e cos tin cu wordo aangepakt y no un aspecto eventjes. E ta asina No, no, nos, nos a horriblemente duna cade dos otro. ehempel so. Nos a duna dis dos ehempel so. Pesey Nos mes, por dos dedica, ehempel. pesey mi a bisa, nos por dedica tempo na tur e puntonan cu nos a bisa cu nos tin cu atende. Nos no ta bin kla awor aki ku nos atendé tur e aspektonan ku nos a pidi pa atendé na dos. Ta hopi punto i no ta dos e puntonan esei. Djis a mustra e kabesnan di skol ku nos a pidi sierto kos i no a yega serka nan. Ami a bai reuní ku kabesnan di skol, anto e hefe mes ku ta tei no a reuní ku nan. Ta asina laf no ku arka skol si a hasi Uso di e echo ku di e finansasan ku nan por haña pa drecha masha tantu aspektonan nan skolnan. Anto kada be ku tin ku wak e skolnan di satex, di plastic ku tin den mi klas, pasobra mi kabes di skol aña ta bon di kumpra, pasobra e mucha por a sinta bou na suela, mi ta bisa ku ta hasi mi hopi doló. Pa mi papia di sul ku ami tin ku sinta riba dje ka kai kibra ku mi dal abou, letterlijk mi no ta suera, mi tin un stul di kantor den mi klas pasobra ami a kai dal abou ku mi stul. Dus mi ke men. E ta Cuida nos lastima, como trahador. e ta lastima ke tin ku kana asini. Nos ta mira stuknan tur dia di Dienst Openbare Scholen kaminda ta pidi material, tantu di ofisina, di reparashon, material edukativo. Nos no ta komprondé dikon nan no ta yega na e skolnan. Nos tampoco. Mi Nos colega no ta ta den komprondé, mas pasobra ku ta dos luna a tur pidi pa dia drecha ta un stapels ta airco. firma. E koe ta Tur dia. peligroso. E ta Mi e ta ta na casa splikando, hoki. mi ta splikando atrobe ku ta tur dia mi ta firma serie di dokumento. Anto nos no ta komprondé ora nos tende e reklamonan aki. Kon bin nan no ta yega. Tur dia, juffrouw, tur dia sin eksepshon. Stapels di kosnan pa ku skol. Dus nos ta komprondé kon nos ta preokupá ku e situashon ei den. Minister a Anto mustra nos no nan ta siman komprondé. pasá e kabes di dosnan ku a bini, tambe nan ta tende di un banda. Tambe nan Minister a ta. dis ku e un stuk mustra nan ku un kos ku Wak, nan mester nan, reklamá, si, si, ku nan de a pega, stelling. peg'é den dos, peg'é formal sin a mand'é kana kaminda nan mester ta. Openbare aanbesteding a bai kompletamente robes. Pa motibu ei materialnan no por yega. Anto e kos a kabe pega anto e Anto ta binse ka tur e minister. Den dos dia e lo bai. resultado di e pegamento ei no a yega serka mi un ta siman pasá. Nos ta komprondé ku anto nos no ta komprondé e momento ei e protesto di kabesa di skol ora nos bisa nos ke kambia e hende ei anto nos ta protestá p'e keda. No, mi ta kere e wak pasobra e manera kada bia ku ora ankos pega nos ta kambia hende anto mi ta kere ta bai pa hende. Mi ta kere yu no tin problema ku hende. Kada bia nos tin problema ku e echo di kon e kosnan ta kana òf pakiko kon Si no. ta hende tin ku sòru pa nan kana. Si. Anto nos a haña un bon ehèmpel ku si nos tin un tim di bala e hende tin ku picha anto e tim no ta bai dilanti pasobra kada be e pitcher ta hasiendo koro bes nos ta laga e pitcher ei keda tur wega tur dia tòg òf ki nos ta No, hasi kuné? pero bo kambia hende anto e bini den e mesun situashon ei. Si. Bo ta frustra un hende bon tambe. No, mi Kon ta bon komprondé kende bo esei ta. si. So mi no ta bai diskuti hende su bondat ni maldat, pero mi ta kere hende ta ta agiter kontra di kon kos ta kana. Ta gewoon ta wak un hende yega laga e fly in bini einan. Si nos. Anto esei di naturalesa nos komo hende i sigur nos tur di skolnan públiko Si. ta ta opone kontra. Pasobra ta esei ta e kaminda. Realisa ku Fly nos in un tine, hende. si, ta si nos no tin hende pa saka e fo ku ta pop up eiden, ta fly tin ku fly in. Ta fly tin ku fly in, paso eiden mi no ta mira ku e manera ku nos ta tende e reakshonnan di vèlt, kon e ta funshoná ku bo ta saka un hende eiden. No, bo mester saka dje den, ami lo no kere absoluut di saka eiden, pero tin vèlt ta So konsistí esei di mas no. hende si, so no kòrsou hopi bia nos tin e mal kustumber di si tur hende ta flavor of the month òf flavor of the year, el a hasi un bon trabou, anto ta riba dje so nos ta keda fiha. Por ta e trabou ke el a hasi ku ta ta bon pa kaminda e ta ta. Ora bo keda usa e mesun hende ei pa overuse, anto bo ta mat'é den dado momento. So tin mas hende ku bon kapasidat. Dus mi ta bolbe bisa, ta bai pa fly in so, ta bai kua kaminda mi a kana pa mi pone un hende einan. Anto hopi bia e no ta transparente. Mesun kos den nombramentu di kabes di skol, hende ta mustra bo ku nan a hasi solisitud, nan a kalifiká riba tur otro hende, pero no a hasi nan kabes di skol. Ta hasi Tur otro esei hende ta kabes di awor, skol. ta awor mi ta tendendo tur eseinan ta, Sí. ku tampoko mi no a Kende haña tur eseinan informashon no ta transparente, anto nos aki for nan ta bisa ata wak, si e nombramentu di esun ku tin ku ta na kabes ta kana asina, Nan ta sigui mesun kos e e pa nombramentu di kabes di skol. Anto e maneho ei ta sigui kana. Anto esei ta e kos ku mi ta kere ku ku hende ta reklamá. No persona, pero prosedura. Anto hendenan por haña guia tambe. Pasobra ta bisa si e tabata 99.9, 99.9% bon, el a wòrdu skohé, anto el a faya den un kos, e por haña un guia. Anto e beleid ta e manera di anda ei, nos ta mirando e tur kaminda, pasobra ku ministerschap tambe, un minister a hasi un kos, Dan ese weg nos tin nos por cuminsa opnieuw por ta nos ta sinta awo awor cu minister palabra tur riba otro con nan tur cos anto otro luna nos ta bisa nos ta lesa cu of otro siman partido a yama minister bay cas ta mesun cos cu ta pasando na dos e ta e ta manera e ta manera birando un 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 trend Esey un ta trend para anto afo Y nos no ta mira para cambio. afo nos a duna guia nos a duna guia esey ta para afo cu percepcion nos a duna guia. Papi ke hefenan e optidó siman pasá a splika nan tur kos, por nan a bin komprondé ori. Nos a duna di asina ami ta traha. Si hende aki den sa kon ami ta traha, a traha ku nan djaseka, ami no ta un hende pa para djaleu manda bo anto laga bo bo so. Mi no ta un hende asina. Señor Alexander sa di mi manera. Den basta aña den trahando huntu na Fundashon Material pa Skol. Mi no ta un hende di manda un hende hasi kos el ta riba su so pa e chambuka. No. Pero E señora duna guia. señora ta comprende si cu nos ta afo, No, p'esei anto mi ta nos ta duna. mira manera Kleinmoedig, Kirkey, Garibaldi, minister, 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 minister. Anto Anto nada pa no nos ta keda cambia. manera what? Ban kuminsá di nobo. Ami tin tantu dia mi mester di zòndag Nederlands pa mi traha kuné. Mi no ke ni sigui pidi mas. Ya, anto nos, bo no tin un speransa ku ta bai tin un kambio. Pa años kaba nos ku ta traha pa dòs, ta ami tin ku wak kon mi ta saka mi dia. Mi a bisa mi kolega no, ami ta traha den e airco ei pasobra e ta peligroso, pasobra dor ku e airco no ta funshonando bon, e material ta no ta wòrdu tene su garganta, e por bira hopi malu. Un mayor a bin seka dje bis'é, Bosa no aseptá e koki pasobra e muchanan ta bira malu i abo komo maestro ta bira malu. E kabes di skol ta splika bo kuantu dia e tin keda entregá petishon pa kambia airco pa kambia kiko. Pero nos no ta sa esei. Nos ta komo sinti nos desesperá, desampará. Bosan ku ta traha pa dòs, nada no ta kana. Esnan ku ta traha pa RK, nan ta yega promé di skol haña tur nan materialnan, nan wèrkboeknan. Esei ka ami. Bo ta ni bisa mi, Mihaila, bo ta traha ku werkboek of nos ta duna bo kopia ki ta pasa? Mihaila, zoek het maar uit. Anto mi ta puntra kabes di skol, skibi den e werkboeknan? No. Kopianan? No. Kon ami tin ku funshoná? Niun hende por rospondé bo, no ta manda bisa nos nada. Ni ku bo ta haña buki, ni werkboek, Ta kada skol, kada hende, mi kolega ta tin un sponsor, el a logra pa e ku su paralel, nan si a kopia werkboek. Mi ta yega mi ta haña un mucha di un otro skol ku kaminda ku e mayornan tin plaka ku nan mes por a pag'é, nan tin tur werkboek. E no por ta dependé na mesun skol di dòsi no, e por ta dependé na e mayornan ku ta pudiente anto di mi skol no, nos muchanan si no tin niun werkboek pa traha den, anto nan si tine. Digo, no, nos nos tin un konvoi, ta un punto organisatorio, nos tin un konvoi, enton nos a para bra ki kompania mitad di diesdos. E te fo kaba. Si, si, si. Mitad di diesdos, mitad di un. Mitad di diesdos, nos bai bek, si, Nos tin ku fasi extra. Nos ta finalisa e reunion ayora? Si, si, nos ke Tin finalisa. palabrashon konkreto? Tin, tin, tin un kos chikitu, señora, di Goilo School, ma komo nan ta trese komo pilot, enton e nan ta hopi preokupa ku ta bai pone un. Un screen chikitu den klas. Anto aparentemente ta un screen ku bo tin ku pasa ku traha ku bo den ku bo dede. Ta nifiká stof no tin mas riba riba dje, anto e ta kita e bòrchi grandi den klas. Den den grupo tres no, Wempi? Ke men grupo tres kaminda bo ta bai siña muchanan tur e skibimentu, tur e konan òf por ta tin un lès bo ta laga e keda un ratu riba e bòrchi òf bo Nos a mira e bòrchi? Nos a mira e kaba? Na na bisa mi na bisa mi chikitu, ma den un. Skol tin un. E ta mende un flat screen E whiteboard? No. No, no, e ta un nobo, un nobo ta, no whiteboard. Mas grandi. Esei nos tin un den computer, esaki ta un manera un television, anto nan sa. Den praktijk, por ehèmpel, si bo skibi un kos, ku e muchanan tin ku skibi over pa tepe tipi na Un kas, digitale bord. anto Un no. digi tampoco. Tipo di digitale E bord. ta un tipo, e ta manera un televishon smart. Kua skol juffrouw ta? Goilo. Goilo, si si. Anto e tin, e muchanan ta gust'é, juffrouwnan, juffrouwnan ta gust'é, pero tin otronan ku no ta mir'é. Nan bisa ke ami ku hasi, pero Si, kambio den mester praktijk, kustumbra kuné. den praktijk tin kosnan, por ehèmpel, si nan bisa bo skibi un kos, un muchanan tin ku skibi over, bo no sa ki ora bo tin ku scroll. Pasobra mi ta kla, mi ta kla, ami ta kla. Anto e bòchi, e kos ta chikit asina aki. Kuantu kos ku keda den beeld, Práktiko. anto ku mi bòchi la grandi, mi ta skibi, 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 anto e muchanan ta, pasobra ami ta kina, ami ta kina, nan ta yega. Pero ku ne, den Pero esun praktijk. ta un pantaya tin. Ta chikitu tambe. Ya, tin ku kustumbrá e ora. Mi no sa ku a pisa ku mester a kita tur e bòchinan, mi no sa. Si pa por di ku stòf parse. Stòf di mas ki bai riba dje. Bai riba E dje. fini fini krei, stòf di krei ta bai riba dje. Sorry. Bon bon E ta bon bon. daña, Si si, si. si. Pero Ok, nos tin ku chèk mi ku ta bisa kita. ku ta dos, nos tin dos klas den e pilot, pero laga nos bisa e otro hendenan ta vooral, bijvoorbeeld meneer meneer Wimpy ta di un grupo tres. Generashon, si si. E ta trahando awor aki ku un preokupashon di futuro ku kon e ta bai hasi traha ku e poi so den klas ku e muchanan anto el a ekspres'é. Esei ta esei ta e meta dje pilot tòg pa duna remarke ku e ta Conveniencia of no. Dus ami ta pidi nan nota tur e puntonan pa no lubida ku papia nan anto no a duna nan konkreto Pero si mi ku por ta haka mihó en si. riba esei kiko nos mes ke logra ku nos muchanan? Nos ta pidi grupo un ku dos pa traha riba voorbereidend schrijven. Nan ta hasié. Ora ku yega grupo tres ta no ta sigui bai riba e voorbereidend schrijven, ta bai riba digital. Esei konsekuentemente paso den grupo tres ku ta eerste klas ei bo ta siña e mucha kon pa e sigui riba e voorbereidend schrijven P'e bai siña skibi nèchi. Kiko nos ke? Muchanan intelektual ku no por skibi ni nan nòmber na drechi, ku no ta leesbaar, ku no ta duidelijk, pasobra bo mester mester siña mucha lesa i skibi. Den e team ta papia e kosnan ei na skol? Anto si bo bai over na e tipo di digi, wak, nan ta masha bon. E parti tekno, teknologia moderno, interactive whiteboard, digitale bord, ku tur eseinan, ku screen, ku tur. Fine, pero e mucha su parti motorico, su motorico fini ta bay completamente achteruit. Ora Anto a haña. ta water naar zee dragen, paso ta tur e gran trabou di e kleuterleisternan na mi menciona, of di e maestronan di grupo un cu dos, ta bay tira afo, ta bay perdi. Pasobra ora ora yega grupo tres, e no ta haña nada mas di schrijven, cu ora yega grupo ocho, e maestra para den grupo ocho no por reconoce nada nada di loke mucha ta skibi, consecuentemente e e e E fotoets ku e mucha tin ku traha, por ta ta bin tur na onvoldoende siendo, por ta inhoudelijk el a kontestá bon, pero por ta e no ta leesbaar. So e mucha no a siña fe den grupo tres, ku ta eerste kla pa siña skibi, paso skibimentu ta mes importante ku lesamentu ku e siñamentu di idioma i matemátika. Di, bon di, di. Danki. Señora, bon, en berdad nos, nos, nos tin cu bay. Nos ta contento cu, cu nos ta en reunion, cu nos ta haña claridad riba diferente cos tambe, enton cu nos haña e palabracionnan pa ban sinta hunto pa, pa reuni. Masha, masha danki. Yuri na bordo, otro siman nos ta bin bek hunto. Sí, nos ta cruza. Sí, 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 sí.